Hello guys, welcome back to my channel. Ngasi mayang punna yengminagadoi Boring Boy gi viral lomba lomba song in Manipur have a videos ne. Videos ai han yenge yam nokninga video ne. Kamai toge have do mayang punna yengminasi. Before watching this video, make sure you press the subscribe button and click the bell icon so that you never miss any video. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baby ngasi chicken dinner soy dire. Yani mi hong wadang ngai. Pi game sanai jane. Sai pe asal tak pada yo di poli magam dan le kamai ling tu nak khang re go. Phải năng không lại của ai hạt cái rồi hạt. Tai ai mai Sidi game. bom na nin ke po. Hồi. Cái nó làm cái gì nào? Asti ai ma sorry en nang si enemy na khalo re nang sao no ai phone ta ngai ko ha mo. Game dem da sanaminadri. Mapa lo tinjan ngre han takti. Pokong ai pokong ko tan ne sudah tek yaung ba. Pokong de asumba biru ne wai do. Miu ma do. Ada ai terus sama ba. Suni ne. Huya, hai gidi. Say khazau ni si say. Hours later. My father never went to China. Then how did he learn kung fu? A few moments later. Hello? Ra ta bra. Hoy tayo na tada binum te ao har ko. Ado bra wa ke pe se ma tha ke ta ni yo ji kan la bai lai tari ko. Hoy tharo. Ai su kok se ka in bre yeng. A few moments later. Na tau do. Si say je as tai jo. Hoju pogi di kap thatri ko. As kudoy no sida piro se. Gina tau do. Sige next music che. Sige mo ai se je. The next day. Mathang jo. Tao Hay thế. Kamu Sei nungai bane. Masih ngaji kali tau re he. kan thok ki wa. Hay the dance. Nang ko. Pin nungai food ready ko nang. The next day. As ngarang mana kapsala pada lok thung ma le tau si. Nang hai si. Noksan bi ke tau. Kaino mana singa sanari si. Isaido. Hajima dileto. Hoyo ba tauge. Few weeks later.
ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ Hello? Bra tabro. Tai. Ano ba siya makanna viral sa diya yo sila tharake ko nang tao ko bra. Hoi tharo. ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒ ꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯦ ꯋꯥꯏ ꯆꯤꯟꯕꯖꯥꯠꯅꯤ Tôi xem thiền ngang thì. The next day. The next day. ꯏꯌꯔꯄꯤꯁꯇ ꯇꯥꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯣꯁ ꯇꯥꯅꯤ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯕ ꯏꯌꯔꯄꯤꯁꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯩꯗꯅ ꯁꯤ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯇꯥꯔ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ Mase mo ngawt chung itai. Yum di tam do kharake. Ibu, chalo. Yum thok ro. Ai na te yok pang amroi na thok ro. ꯌꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯒꯦ Hello bra. ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯨ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯥꯎꯇ꯭ꯔꯣ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯗꯤꯇꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜ ꯄꯣꯁ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯁꯦ ꯋꯥꯆꯦꯞꯇ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯅꯩꯌꯦꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯄꯦꯜꯂꯒ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯇꯥꯕ ꯄꯦꯜꯂꯒ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯕꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯃꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯦꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯁꯇ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯈꯣꯠꯄꯅꯦꯅ ꯑꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯗꯥꯟꯁꯀꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯗꯥꯟꯁ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯩꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯔ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯩ ꯈꯛꯇꯪꯗ ꯂꯣꯝꯕꯥ ꯈꯛꯇꯪꯗ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯟꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯟꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯒ ꯏꯁꯩ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯦ ꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯡꯛ ꯑꯩ ꯗꯦꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯗ ꯍꯥꯞꯄꯝꯒꯦ ꯑꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯐꯖꯔꯒꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ